Ureuëng Islam kon ureuëng radikal, mak. Ureuëng Islam kon ureuëng radikal, hai aneuk muda. Kita punya toleransi. Dalam Islam na aturan. Tetapi bék dipancing-pancing kemarahan. Nyoe lagée na. Nyang pat ya ureuëng beuna tapeuduek preman tantang di Amerika tinggai. Ngi, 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 dah mati. Nyoe pasti awak kah nyang gaih-gaih Honda nyoe bak tumpang nyoe tapi. Nyang hana puhu-puhu lam sampéng tubit di sinoe koh nyoe sabab nyoe jalan ikeue rumoh kah. Preman sabab nyoe jalan nyan, jalan bak binéh jalan nyan, jalan gampông kah. Nyoe kupeugah ata ku. Hai that meukaleueng ngon lôn bak jalan, hana rumpok meuhrim pih. Nyoe ukeue kupeugah keuh. Nyoe miet teukeudi meukaleueng-kaleueng bak jalan nyan, kakoh ka tebeng barangkaho kupeugah kah. Aléh pih ka katuri malam nyoe lôn kupeugah. Masalah droe keu preman, thok di batu, ôk panyang. Lôn pih panyang. Meunyoe na seumayang kon meu-ôk jeuet panyang, bulée-bulée punggong jeuet teutinggai. Nyang penting seumayang beuna. Bulée titiek sihah meusiat kan? Hana masalah, nyang penting beuna seumayang, beuna nyang. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibil syari'ati wal ahkam. Wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin, allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Wa qala ta'ala, Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', wa qalbin la yakhsha', wa nafsin la tusyba', wa 'ainin la tudma', bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nyang geutanyoe hormati, lagi geutanyoe muliakan, gurée geutanyoe bersama, pimpinan dayah nyang na di gampông geutanyoe nyoe, Gurée Muhammad beserta keluarga dan segenap para alim ulama, gurée-gurée balai pengajian, gurée majelis taklim nyang mantong geutem ta'allum, geutem lindungi geutanyoe dengan bermacam kebutuhan ilmu fardhu ain geutanyoe, baik keu geutanyoe nyang agam ataupun nyang inong, dan juga para generasi geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe, umat Nabi Muhammad nyang mantong na geutitip lé Allah sajan geutanyoe. Kemudian, takdim dan penghormatan kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum Gampông, Teungku Sekdes, para ureueng tuha gampông, tuha beuet dan tuha lapan, juga tokoh-tokoh masyarakat nyang na di gampông nyang mulia nyoe. Istimewa untuk mandum para pemuda, para remaja nyang nyang ka ikut untuk mengambil peran penting dalam acara memperingati Maulid Nabi nibak kali nyoe nyang na di gampông geutanyoe. Maka nibak malam nyoe, lôn atas nama pribadi mengucapkan selamat dan sukses, khususnya untuk para pemuda nyang na di gampông nyang mulia nyoe, nyang gata ka tadong pada barisan depan, menyambut dengan sukacita, siap menjadi panitia penyelenggara dakwah ataupun panitia pemersatu umat Nabi Muhammad nyang na inoe di gampông nyoe dengan cara tapeugét maulid dan tapeugét pengajian nibak malam nyoe. Nyang peureulée lôn terima kasih nyang bahwa tanpa kehadiran para pemuda, mungkin acara nyang lagée nyoe meriah, yak hias podium panggong lagée nyoe, meunyoe tanyoe ureuëng tuha, hana mungkin. Karena tatu'oh mita teunaga teuhantheb. Tetapi karena na aneuk muda, maka gata nyang muda-muda, nyoe malam nyoe ikrarkan kesetiaan dengan Rasulillah. Ikrarkan setia dengan Allah. Ikrarkan di hadapan Allah demi Islam, demi syariat Allah. Cukup sudah kita menjadi pengkhianat di ateueh bumoe Allah. Kaseb sangadoe, geutanyoe hana tapakoe masalah agama. Maka saran lôn nyang pertama kepada panitia, sebagaimana nyang na dalam Al-Quran, "Waltakum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Siapkan dirimu, jadikanlah dirimu sebagai orang nomor satu pada barisan depan untuk menyeru, mengajak para ahli keluarga dan tetanggamu dalam kebajikan. Ajak mereka dalam ma'ruf, tegah mereka pada mungkar. Karena ini bukan perintah makhluk, tetapi perintah Allah. Maka nibak malam nyoe deungon na dakwah bak malam nyoe. Berarti geutanyoe tatamong dalam ayat Allah, "Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah." Nyang angkat gata jeuet keu panitia maulid kon keuchik. Nyang peuduek gata jeuet keu panitia maulid kon tuha peuet gampông, kon masyarakat. Cuman, di dunia nyoe na berlaku aturan, tetapi hakikat yang menjadikan diri geutanyoe sebagai panitia agama, panitia dakwah adalah panitia agama. Geutanyoe siap tagleng panggong untuk tatulông agama Allah. Geuteusoe keudroe geu lé Allah, nyang soe nyang jeuet keupada panitia. Meunyoe malam nyang ka u likot gata hana taseumayang Isya, mulai malam nyoe, siap gata jeuet keu panitia Islam, maka siap gata harus siap menjadi manusia pada saf depan bak masalah pun kebaikan nyang laén. Utamanya, nyoe lheueh dakwah malam nyoe. Meunyoe hana beurlaku lheueh tapeugah nyoe, untuk ke depan, kapan saja, hana payah telepon lôn lé, hana payah SMS lôn, karena saran lôn nyang pertama nyoe hana berjalan, meunyoe hana berjalan, berarti tanyoe hana urusan lé. Lôn lawét nyoe sedang mencari saudara-saudara, sedang mencari para generasi yang siap berdiri pada saf depan. Islam uroe nyoe terancam. Kafir uroe nyoe terlalu kuat. Mereka hari ini telah kompak. Mereka hari ini searah, satu pendapat, satu tujuan. Tekad mereka telah bulat. Islam wajib hancur di ateueh muka bumoe nyoe. Meunyoe gata han tadem, maka bak malam nyoe, kaseb enoe pertemuan geutanyoe hana payah meusambong lé pada thon-thon ukeue dan pada buleuen-buleuen ukeue. Meunyoe awak droe ka keuneuk meungon ngon lôn ateueh nama pribadi, nyoe lheueh beuet nyoe, malam nyoe tanyoe taduek rapat. Aneuk muda gampông nyoe pajan mulai beuet. Gurée teuh nyang cocok geutanyoe, tamita siat treuk. Nyang penting lheueh acara malam nyoe, bék lé tapeugét droe jeuet keu peungkhianat agama Allah. Weueh that Rasulullah, geutanyoe gadoh tapa ayang-ayang Nabi Muhammad. Geutanyoe gadôh tatulak bukon, gadôh tapeue. Cang cit harapan Rasulillah. Gadôh tatarék tapeuleueh, tatarék tapeuleueh. Malam nyoe geutanyoe tapeumulia Nabi Muhammad. Siakeue geutanyoe tapeuweueh lom Rasulullah. Bék adoe meutuwah teumeureuka keu teungoh uroe kiamat. Uroe nyoe memang geutanyoe udeb lagée nyoe. Geutanyoe uroe nyoe udeb tanpa ada aturan nyang jelas. Teutapi aturan nyan na bak droe teuh maséng-maséng. Tanyoe na iman, tanyoe na Islam, tanyoe tayakin na uroe kiamat. Sigohlom tatamong dalam hari kiamat, geutanyoe akan berhadapan dengan Malik Maut, akan taduek di alam barzakh. Maka kalau kita telah menjadikan diri sebagai panitia maulid, berarti geutanyoe malam nyoe jeuet keu panitia Rasulullah. Lôn jak malam nyoe lôn peugah lagée nyan, bukan karena siapa-siapa. Saya hadir pada malam hari ini karena saya yakin, sebagaimana nyang ka lheueh neupeugah lé gurée-gurée, lagée ka tabaca dalam hadis-hadis Rasulillah, sebagaimana lé geutanyoe na tameuiman dengan Al-Quran, kalamullah. Pada malam nyoe Rasulullah geujak, geujak hadir, geujak ngieng kiban keadaan geutanyoe di sini. Saya hadir karena di sini ada Rasulillah. Lôn jak malam nyoe, lôn jak peugah bak Rasulullah, lôn yue tueng lôn sebagai umat. Dari Jeunieb lôn beudôh lôn beurangkat keunoe lam ujeuen, kamoe meu-ujeuen-ujeuen bak jalan, tangeue bak jalan, lam keuadaan kureueng sehat lôn. Teutapi laén pih hana lôn tu'oh dong gohlom deuh cara. Maka bak malam nyoe, tanyoe ateueh nama panitia, panitia maulid adalah panitia agama. Nyang peureulée tanyoe peubuet phon lheueh acara nyoe, beuet. Bék na aneuk muda nyang hana jak beuet. Meunyoe teukeudi na nyang hana tem jak beuet lheueh acara nyoe, sama dengan kalian adalah pengkhianat nomor satu. Geutanyoe munafék. Lheueh tapeudong podium, tahôi ureuëng untuk tayue deungoe dakwah. Adakah kita telah siap untuk menjadikan diri sebagai salah satu daripada ahli neraka wailun nyang singoh uroe kiamat geukeubah di dalam lé Allah? Nauzubillah. Bék, adoe meutuwah, bék. Cukup. Ka seb nyang ka-ka nyang ka u likot. Mulai malam nyoe, meunyoe tanyoe ureuëng Islam, berani kita mengakui diri kita Islam, maka kita harus siap sholat lima waktu. Ureuëng Islam, ureuëng jaga seumayang lima watée. Pakon meunan mam nyang hana seumayang, hana sah, hana jadi jeuet keu ureuëng Islam? Meunyoe Nabi peugah hana jadi. Mam nyang tapeugah keudroe tajadi. Meunyoe Nabi peugah hana jadi. Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah. Beda ureuëng Islam ngon ureuëng kafé bak seumayang. Na ureuëng Islam geupeugah droe, han geutem seumayang. Nyan Islam meunurot droe teuh. Meunurot Rasulullah tanyoe kon ureuëng Islam. Nabi ka lheueh geugaréh, beda antara kafé dengan Islam, sembahyang bak teungoh. Ureuëng Islam geucok seumayang, kafé hana payah seumayang. Paleng ureuëng nyang jelas, geutanyoe kufur nikmat. Untuk apa Islam ada pada geutanyoe, meunyoe geutanyoe hana rhoh ureuëng nyang seumayang lima watée? Keupeue geutanyoe jeuet keu ureuëng Islam? Pat ka hebat that Islam nyang na bak geutanyoe, meunyoe andai kata aturan Allah hana berlaku dalam udeb geutanyoe? Nyoe peusan lôn nyang pertama untuk para pemuda. Nyang kedua, lôn berterima kasih untuk mandum para panitia, Teungku Keuchik, Teungku Imum, tuha peuet nan dum masyarakat, utamanya sigoe treuk aneuk muda nyang ka neusantun para yatim nyang na inoe di gampông. Lindungilah mereka, sayangilah mereka. Kita tidak tahu apa yang ada dalam jiwa mereka. Tetapi yang namanya anak yatim sama lagée aneuk miet laén, jih na perasaan, jih na keumauan. Cuman nyang na aneuk miet hana jiteu'oh peugah. Andai kata ineuk peugah, iteupeue that mak di ureuëng gasien, keuluwarga nyang hana dipeureumeun gata. Maka peutimang aneuk yatim nyoe kon tugas peumeurintah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Bék lé geutanyoe jeuet keu peungkhianat dalam Islam. Uroe nyoe tangieng kafé rata sagoe ipoh ureuëng Islam, seudangkan geutanyoe ureuëng Islam lagée lipoh manok maté. Tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe lagée lintah keunong bakong, hana keukuatan untuk talawan. Awaknyan dibeudôh iteubiet teungoh malam, ipeuteubiet parang jak tak ureuëng Islam. Tapi ureuëng Islam uroe nyoe ada keutakutan dalam jiwa. Ureuëng Islam uroe nyoe han beuhe lé. Pakon hana beuhe? Meuploh thon nyang ka u likot. Dari malam nyoe hingga meuploh thon nyang ka u likot, ratusan tahun yang telah lewat, Kita telah membuang aturan yang ada dalam Islam. Saling bela, saling kasih, saling menyayangi, hana lé bak geutanyoe ureuëng Islam. Apalagi nyang brat that geuyue sayang lé Rasulullah, nyang brat that geuyue sayang lé Allah adalah aneuk yatim dan fakir miskin. Meunyoe geutanyoe siap udeb maséng-maséng, berarti teungku hana soe peureumeun geutanyoe até ipoh lé gob. Nyoe keuh nyoe uroe nyoe keunyataan sosial budaya nyang ka lheueh geupeurjuangkan lé Rasulullah, uroe nyoe tenggelam sejalan dengan berjalannya dunia, makin ujong ureuëng Islam uroe nyoe makin lemah. Kembalikan kekuatan Islam. Kiban cara tamulai galang kekuatan Islam? Eratkan persatuan yang ada. Bék na lé ureuëng meudawa dalam gampông. Bék na lé ureuëng meupaké dalam masyarakat. Andai kata na timbul dendam amarah nyang ka ka u likot, malam nyoe syedara meutuwah, bék karena lôn, karena Rasulullah, karena Allah, karena Al-Quran, karena Islam, karena Nabi Muhammad. Hentikan permusuhan. Jangan ada lagi kezaliman. Orang Islam yang benar dalam pandangan Rasulullah, "Al-muslimun man salama ikhwanuh." Ureuëng Islam nyang beutôi adalah ureuëng Islam nyang geujaga peurasaan syedara. Ureuëng Islam nyang beutôi, ureuëng nyang geupeuseulamat syedara geuhnyan dalam Islam. Hana meucé syedara saboh ma saboh yah, jiran, tetangga dan masyarakat Islam nyang laén. Meunyoe tanyoe tapeugah droe ureuëng Islam, kita harus siap untuk menjaga, jangankan harta dan darah orang lain. Nabi neupeugah, ureuëng Islam adalah man salama ikhwanuhu alal izai bil lisani wa bil fi'li. Ureuëng Islam nyang beutôi adalah ureuëng Islam nyang geujaga peurasaan syedara geuh, han geupeusakét até syedara geuh, hana geupeuweueh até teutangga geuh. Jangankan deungon buet, meungon lidah teungku han tamarit. Nyang keujeuet cukup salah, meunyoe teukeudi na ureuëng Islam, meunyoe kafé ka meunan beutôi, nyoe na ureuëng Islam nyang juga menyalahkan Islam. Ini sedang terjadi dan marak dalam kehidupan geutanyoe masyarakat Islam. Geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe alergi dengan agama Islam. Ada orang Islam hari ini yang merasa tak nyaman dengan aturan Islam. Kiban cara ilée? Tanyoe ureuëng Islam hana aman geutanyoe dengan aturan droe keudroe teuh. Meunyoe memang hana seunang dengan aturan Islam, peugét muman teungku, bék mumang gob. Bék hék gob jak seumayang manyét bak maté geutanyoe. Meunyoe hana seunang deungon Islam, peuék bendera ikeue rumoh, tuléh pamflet, "Lôn hana lé ureuëng Islam, hana galak keu lôn Islam." Nyang bék lé geutanyoe bak-bak peugah Islam, sedangkan kenyataan kita selalu menyakiti aturan yang ada dalam Islam. Bék lé. Aneuk-aneuk dara meutuwah, aneuk-aneuk muda meutuwah, ka jaga adab deungon Islam. Bék kapeuweueh até Rasulullah, hék that-that Nabi bak geumé agama. Keupeue ayat Al-Quran dum tanyoe baca? Meunyoe euntak ngon uroe nyoe geutanyoe gohlom taseumayang, uroe nyoe geutanyoe mantong tabuka aurat, adab geutanyoe hana deungon Allah, tajak beuet han tatem, taseumayang han tatem. Keupeue si peujuangan nyoe? Peuduek dakwah keumeue, meudeuh gampông lôn hebat. Ék khanuri maulud malam peuduek dakwah lhée malam. Bék kapeuduek lé ari dakwah. Nyang na makin na dakwah, makin salah geutanyoe deungon Allah. Di mana ada kesalahan? Dakwah hana salah, nyang salah lheueh tapeuduek dakwah. Tanyoe panitia nyang tukang lawan atawa dakwah. Berarti geutanyoe ureuëng lawan Islam, bék peudaleh kafé. Kafé beuhe kareuna geutanyoe salah. Kafé beuhe kareuna geutanyoe hana tatu'oh peuglah masalah droe teuh. Maka dari malam nyoe lôn himbau bak ureuëng droeneuh. Neupatéh keu droeneuh. Ilôn lôn peugah nyoe lôn meudoa beuék lôn peubuet. Neumeudoa keu lôn siat lagée lôn peugah nyoe beuék lôn peubuet. Ureuëng Islam kon ureuëng radikal, mak. Ureuëng Islam kon ureuëng radikal, hai aneuk muda. Kiban cara tanyoe tapeugah droe Islam, sedangkan pakaian geutanyoe hana hi pakaian ureuëng Islam. Tanyoe seunang deungon bajée Cina. Cina uroe nyoe teungoh jipoh syedara geutanyoe pat di Muyuet. Di Cina uroe nyoe, dicok ureuëng Islam, dipasoe dalam kèk, disiksa, ureuëng inong diperkosa, sampai ngon mumè, lahé aneuk, dipoh ureuëng inong nyan, aneuk ureuëng Islam dicok keu jih. Nyan Cina uroe nyoe. Nyoe berita nyang ada. Diam. Mata lawan, ya? Ka lawan. Taprang nyoe beudeuh. Babah lagèe pakat prang, ada pakat rhah ka jeuet. Oh, ada kai musoh udé ka ada likot. Apa gah jak kah ukeue ka sakét pruet ku. Padahai cit kon, gusuan bak ma tu kon. Soe lé nyang hana yö keu maté, mandum yö keu maté, pakon yö keu maté, desya teuduh. Seumayang meusaboh rakaat dan Tuhan yö keu maté. Meunyoe geutanyoe mantong ingat yö keu maté, berarti bertanda kita banyak desya. Maka cara geutanyoe uroe nyoe, di Malaysia ka seumayang hajat. Malaysia, awak partai PAS, mereka salat hajat. Ka padum uroe awak nyoe diseumayang hajat bak lapangan, dibaca kunut nazilah, selamatkan ureuëng Islam nyang na di nanggroe Cina. Ureuëng Islam nyang na di India, ngon parang puntông jipeucrok lé Hindu India. Lé awak Buddha nyang na di India, ngon parang puntông jipeucrok, idék-dék ureuëng Islam. Di India ipeugah peraturan, mandum agama jeuet udeb di nanggroe India, nyang bèk Islam, nyan igoe. Kiban ipeugah peraturan? Geutanyoe ureuëng Islam pajan na tapeugah pengumuman meunan? Hana dulu. Kita punya toleransi. Dalam Islam na aturan. Tetapi bèk dipancing-pancing kemarahan. Cuman uroe nyoe geutanyoe bisa menjerit. Geutanyoe sendiri droe dalam ketakutan. Kalau kita banyak salah dengan Allah, kebenaran nyoe teungoh hai tapeulahé, maka tobat cara meutuah baju-baju. Tabat tobat. Kita hari ini merasa lelah. Kita merasa jenuh. Dunia hari ini sudah tidak lagi bersahabat dengan ureuëng Islam. Di saat geutanyoe uroe nyoe lelah hana pat tapeugah haba, maka kembalilah kepada Allah sebagaimana Allah Taala neuhôi geutanyoe dalam hadis kudusi, "Ya ibadi, ud'uka ilayya wa tadhhab ila ghairi." Hai hamba meutuah, Allah Taala geuhôi geutanyoe, sayang keu geutanyoe. Allah Taala geucoba geutanyoe, Allah tidak marah, tapi Allah Taala sayang keu geutanyoe. Geucoba geutanyoe ureuëng Islam lagèe nyoe, geucoba meunoe, geucoba meudéh. Kita supaya jangan berharap pada selain Allah. Wa kafa billahi wakila, wa kafa billahi nasira. Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin. Maka kembalilah kepada jalan Allah, bertobatlah. Allah merindukan geutanyoe, Allah geuhôi geutanyoe. Uroe ngon malam Allah Taala geuhôi geutanyoe. Ilahi inni ud'u ilayya, ud'uka ilayya. Hai hamba meutuah, uroe malam lôn hôi ka, kawoe keunoe bak lôn. Wa anta tadhhab ila ghairi, tapi seunang até keu kah. Kuyue woe bak lôn, kuyue ibadat, kuyue tobat, tapi ka beudôh kah kajak ho laén. Wa anta tad'uni antarhamuka. Ikah uroe malam ka meulakée bak lôn beukubi rahmat keu kah, beukuamphon desya kah. Wa anta ta'sini abada. Uroe ngon malam kah ka peubuet maksiat keupada lôn. Lagée nyoe teungku neupeugah lé Allah. Adakah tanyoe hana sadar? Memang hana tadeungoe teungku peurkataan lagée nyoe. Meunyoe tanyoe le desya lam badan teuh, nyan peue nyang peugah lé ureuëng hana galak teuh. Bahkan beungéh teuh. Lagée tapeugah bunoe, na ureuëng Islam hana aman ngon peuraturan Islam. Aneuëk-aneuëk muda Islam uroe nyoe malée meunyoe ibeuet Quran. Aneuëk-aneuëk muda Islam uroe nyoe malée meunyoe ipiôh bak seumeujid jak seumayang luhô seucara beurjamaah. Aneuëk muda uroe nyoe malée meunyoe jipakée bajée hi ureuëng Islam, tapi galak ngon topi pet, galak ibeuhi gaya preman. Lahé nyang pat di gampông nyoe, peue nan gampông nyoe? Peue nan nyang gampông kah? Alue beuna. Oh, Arun beuna. Ndak deungoe kheun. Arun beuna. Malam nyoe droe baru kheun. Kupikir tiga gampông baru kalau binéh nyoe lé padé-padé rakam ureuëng bak binéh lam. Nyang lagée na, nyang pat di Arun beuna tapeuduek, preman tantang di Amerika tinggai. Ngi, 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 dah mati. Nyang bak jalan, gas Honda, peulon lampu, koh rem, tapike kah teuh muphom han maté. Maté dia, maté. Nyoe pasti awak kah nyang gas Honda nyoe bak tumpang nyoe tapi. Nyang hana puhu-puhu lampu samping, teubiet di sinoe koh nyoe sabab nyoe jalan ikeue rumoh kah. Preman sabab nyoe jalan nyan, jalan bak binéh jalan nyan, jalan gampông kah. peugah ata ku eu. Hai that meukaleueng ngon lôn bak jalan, han tarumpok meuhrim pih. Nyoe ukeue kupupo keuh. Nyoe meunyoe teukeudi meukaleueng-kaleueng bak jalan nyan ka koh ka tebeng barangkaho kupupo kah. Aléh pih ka katuri malam nyoe lôn pupo. Bék geutanyoe reman-reman that. Reman ubé reman, seumayang beuna bu. Maksud teukeudi reman kan geutanyoe reman, preman geutanyoe nyoe, gaul, silahkan. Hana masalah. Sipeugron-gron ureueng Islam, tapi bék ngon. Masalah droe keu preman, thok di batu, ôk panyang. Lôn pih panyang. Meunyoe na seumayang kon meu-ôk jeuet panyang, bulée-bulée punggong jeuet teutinggai. Nyang penting seumayang beuna. Bulée gitiek sihah meusiat kan? Hana masalah, nyang penting beuna seumayang, beuna jak beuet. Malam beuet piôh siat. Reman ubé reman keunoe. Peuplueng honda ubé peuplueng. Asai na nyawöng saboh treuk hana masalah. Nyang bék di maté lagée maté guda patah. Teutiek inan seumayang dan puasa. Nyoe ka seb geutanyoe tapeugét reman meudeh-meudeh that. Kan beubeda geutanyoe ureueng Islam deungon kon ureueng Islam. Maka, nyoe nibak malam nyoe, lôn peugah bak droeneuh mak, nyoe aneuk droeneuh, neuk nyang agam-agam, nyang ineuk-ineuk, sayang neuk keu mak, sayang keu ureueng syik. Bela mereka di hadapan Allah teungoh bék meuilanya ureueng syik teuh. Ka seb meuilanya geuh bak geupeurayeuk geutanyoe. Maka sudah waktunya kita hari ini berbuat baik. Ilôn meunyoe awak droe keu gata jak beuet dubnoe ramé keu remaja-remaja nyan, ka ék beuet meusimalam. Kadang na watée lôn ka telepon, keu taduek-duek tapeugah haba, bék beuet, taduek-duek tapeugah haba. Meunyoe teukeudi ka tem, kameng na bak lôn, kumé idéh jinim. Malam peue beuet? Peugah. Kameng-kameng dari jinim. Ka tagun inoe ramé-ramé. Meunyoe han ka tem ék beuet, kucok kameng lé manhak kuwoe lam jinim. Hana kuak bi kawak kah, kutabi, kutabi keu meuruah. Maka nyoe nyang pat dayah. Nyoe pat dayah nyan nyang jak beuet inan dayah nyan teuka hi ju hana hi dayah awak gampông. Kamari gleh ju dayah, pakon sabab ka na awak kah beuet nyan. Nyoe hana kutanyong bak teungku, ilôn kupeugah haba deungon gurée bunoe. Lôn jeungeuk, lôn kalon, meuhi ju kon dayah gampông, meunyo dayah gampông pih meugleh. Meuhi ju meusiseuek ju meunan meunyo awak gampông beuet. Tapi meunyo aneuk miet rantau teuka udeb, malée geutanyoe teungku. Igop jak beuet keunoe malée pih. Meugah awak arôn beunot na dayah awak boh. Nyang malém awak laweueng. Iya awak arôn beunot, ubui, teuteunteu ureueng niblang. Entah ngon tuha bangai, maka hai tapajoh. Peugah reman geutanyoe nyan dayah-dayah, nyang pat nan nyan dayah-dayah santri beudi. Awak kah até beungoh, sôk bajée, teugot-teugot ôk, jak peuke-peuke awak nyoe ka peuke galak. Ya hana meusumpah hai meukawen ngon awak kah hana keuneuk. Oh ya meukawen ngon awak kah. Rugoe tuboh-tuboh aja ikut lé hantu. Hai din gob. Tapi beuna tajak beuet lé, bék hawa tajak keureuling keunan na santriwati na. Hai nyang na awak dayah jitari droe nyan tu seumayang leubeh. Kita nyang muka meucakap roka apa ni yatim. Hana mo pih hi. Nyoe mi hana kukheun ilôn malam nyoe, hana tau tajeuet kheun keu awak kah. Meugah reman, awak arôn beunot reman. Ha, nyoe mi na meugeumeuyoe baroe jih, di meunyoe tiga mantong-mantong, tiga-tiga iplueng bak jalan, na awak rhom. Mantong gob, teungku gob. Dapat tiga-tiga that iplueng bak jalan nyan, jalan gampông tanyoe meugah-meugah. Deh, nyan cerita dulu. Nyoe malam nyoe tanyoe ka 2019. Maka lôn bangga deungon pergerakan aneuk muda, awak droe nyang dit keu nyoe cut-cut geuh, ék ka santun aneuk yatim. Saya bangga sama kalian. Maka lôn bak malam nyoe, lôn meusyara ngon awak droe geuh. Tanpa lôn sarankan, lôn pike hana santun aneuk yatim malam nyoe. Tetapi bunoe, neupeugah lé Teungku Jali, lé Teungku Abdul Jalil, "Abiya, na santun aneuk yatim malam nyoe." Lam ujeuen lôn teubiet. Bunoe teuka lôn buet tiga-tiga. Lôn kalon ujeuen beurang-beurang na lôn peugah baru nyampai teumpat jadeh di dakwah. Dudoe geupeugah, na santunan yatim, pula ujeuen jadeh. Maka nyoe seumangat nyang kana nyoe tolong geutanyoe pupuk. Beugöt geutanyoe aneuk muda, bèk jeuet keu peumbangkang. Ha, bèk lawan-lawan ureueng tuha. Syedara-syedara meutuwah, teungku-teungku banmandum. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Nibak malam nyoe, droeneuh mak ka neungieng keu droeneuh, seubeutôi jih aneuk droeneuh yatim. Maka tugaih geutanyoe uroe nyoe, bimbing mereka, arahkan mereka. Kiban cara singoh uroe kiamat bèk keucewa tanyoe deungon aneuk watèe berhadapan di hadapan Allah. Maka oleh karenanya, terima kasih untuk para pemuda yang telah ikut setia mendampingi acara nyoe hingga dengan selesai. Intinya, ilèe beuh, aneuk muda beutem jak beuet. Ureueng tuha, ureueng droeneuh na beuet droeneuh. Meunan cit droeneuh mak, lagèe ramè neumalam nyoe neuteubiet neujak bak acara nyoe, beumeunoe ramè.